Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí de onorár bái Nur Kamal. Insaniyat TV channel or torfóttun zodi kúnnikka Ruáingga adoijja baf báin asó, onorá bekkúnore beca beci cúkuriya, ar de asé sóiyi dile de asé onorálla dua. Tóile báiyain, aijja aiccí de muúntun de asé ruza aiyér, onorá bekkúnore Romzan mubarok. Hás gorí añár dilor sáte onoráre Romzan mubarok diyí. Toi báiyain, Romzanor mazé ki ki gorá foré hoilé, Romzanor mazé saiyó, Romzanor mazé hás gorí ziín niki ekkán farar mazé bicíttú 10 zon tuangor táke de, e tuangoror góror mazé Saudi Arobottú, Malaysiattún kissú thiañ dile, dhákor góror dhákor maincóttun azzo lage. Hoódde añáttu uggúa aijja Saudi Arobor mazé fua táke de buli añárar mazé thiañ no dito niya. Engori tará mani dil cóñço gorí niyaci bada asé, ziín niki asé tarár hañsé zai foóñse goi. Tóile taráttu ki gorá foribó? Dóro ekkán hotá, górolla zodi se 1 lak tiya zodi kile, góror dhákor manúic ziín asé híinolla 5000 goi tiya diyo. Toi zodi se tuáñr bafe zodi se tuáñrálla 5000 goi tiya añár fualla di fare, añár fuaye Saudi Arobottu di fare, en hoódde zodi kile tarár dilgán beci dhoóñr óibo, dua goillé hámaka onoró fuar hañsé foóñsibo. Ar onoró fuar hañsé foóñsi zodi kile onoró fua aró din din torki óibo, kamiyabi óibo. Hétolla buli onorár fua zadde, onorá zodi se báiyain, onorár baf malla zodi se tiya dódde zodi kile, fúañti onor farar, onor góror dháke gorib zibá báiye asé, híballa kissú kissú di fathaibolla añí request gorír. Kiyólla buli sóiyi aijja añára duk faidde, 40 lak ba 50 lak maincé duk faidde kiyólla, yián añára aijjó no zani. Sirif ekkán farar mazé 100 gór, ére 10 gór tuangor tákito. Saudi Arobor mazé dui zon, Malaysia ekzon. E endilla endilla ítara tuangor tákito. E tuangoijjar fokarai, e tuangoijjar hínsa, e tuangoijjar boraillai buli aijja añára 40 lak bekkúne duk faidde. Kiyólla ki, kiyólla, sabo ete ki hotá hoór, en hoiba. Báiyain, buzíballa kucíc goríba, video céc foijjonto furaballa, saiballa kucíc goríba. Tóile onora buzí no táile bái, no ki en hoiba. So, aijja 10 gór asé de añára farar mazé tuangor ba tuáñra farar mazé 20 gór asé de tuangoijja, ítarar borai, ítarar hínsa, ítarar fokarai, ítarar gibot gorí, iín de asé, iín Allaye no códe tolla buli, tarár fúañti añára yó así de tolla, taráre duk dedde Allaye, híyan Alla buli, tarár fúañti dukkór bák añárattú luwa foredde. Kintu tará tuangoijjaye Saudi Arobor tiya baiccór mazé tiyar bák añáráre no lage. Aijja dukkór bákor mazé fúañti añáráre lage. Demak laga foribó ki hoitó saidde. Tóile kiyólla hoi faro né duk faidde? E tuangoijja fokarai iín de asé, Alla no có. Allaye beci sar, bordac gorí beci. Ekkán, duiyán, tinnán, sairgán, fañsgán, endilla Allaye bordac gorí no fari, aijja Arkanor bútore endilla zulum, endilla ottisal, endilla de asé ocánti. Kiyólla óiye de héen añí tuáñrare enó báñgi hoi. Ziyán ó bóle Allar torfóttu yián bóle Allar hókume ó, híyattún aró beci buzí sailé bóle manúic íbattún iman no táke. Ze kessú óibar óibo hín de asé Allar torfóttu óibo. Yián de asé añárar héçe ute maijjé, falana goijjé, lari diyé, maidde, iín kessú no. Yián ekkán híndilla accíl de, ítara lari diya bái na, Allaye endilla gorá báiye de. Tóile Allaye endilla kiyólla gorá báiye de, aijja honó gorib olla gorá báiye de no. Tuangoijjar fokare saiyó, tuangoijjar hínsa saiyó, tuangoijjar de asé gibot gorí saiyó, buijjó né? Farakkánor modde saiyó, farakkánor modde gorifor góror modde honó uggúa maincé zaiyéne sar goddé tikile tará sular modde oin zoilló né saidé zai aijja. Héngori manúic uggúa giyé niki, zai baade góttu nelibar cómot de manúic ar uggúa dekké tuangoijje. Hóde utarar modde hóde aijja nette hóde loijje hóde aigge. Endilla bannai. Tarfore tarár modde fúinne, tarár modde ki óiye, hári afsus. Añárar modde aijja sulor modde oin zaile né saidé aiccé de manúic uare, añár góror modde nette buli hóde, ó Allah, tui engori kiyá sobor goror? Ó Allah, tui endilla sobor no goris. Gorib maincór dua fúañti fúañti Allaye kobul goré. Te Allaye híyan ekkán laikké. Buijjó né? Yián ekkán laikké Allaye yián. Ekkán, duiyán, sairgán, fañsgán beci óile Allaye bordac no goríbo de. Yián ekkán óine, dui lombor modde tuangoijjeye untú goli untú neli zai faribó. Buijjó né? Hóde fet foiyó falana, yó dosone hín tuangoijjalla honó hotá uddú nái. Ítara de asé, bout kessú fare. Gorib maincór górot zaiyéne, tuáñrar modde omuk din, tuáñrar modde háin faraiyum, tuáñrar modde kuli de fara foribó, tuáñrar modde asé, fara za foribó, Eén teén hoiyéne ki gorí félaiye? Gorib manúic toó, mane, akkúa zakkúa gorí félaiye. Hoóde yá ekkán guná. Dui lombor or mazé tuáñr mazé ki uçé, tuáñr hái no fare, dosana híndilla beci añárar decór mazé saiyó, honó decór mazé híndilla nái, hínsa, fokor, hákerat. Toi híinor zoriya de asé, Allaye de asé naraz óiye. Ehón ek farar mazé 100 górot tuañ goijjáre duk diya no forer. E tuañ goijjáre duk de híin to asé añára duk no óiya, híin tuañ goijjár duk de asé añára loidde, bák or mazé loiddiya. Saudi Arabottu thiañ faibar somot tuañ goijjá añára bák no de. Saudi Arabottu thiañ faibar somot de tuáñra bák lona hén no de. Yá tará fai, tará Allaye duk de diya tuañ goijjáre, híyanor bák añárattu hointu luwa forer de, e góror illa, o góror billa ói gilé ammá de añára siref tuañ goijjálla buli. Fúno. Tarfore to bekkúne to Allaye fúan gorí félaiye, tuañ goijjá hoçé, gorib hoçé, bekkún lattar mazé kutu falon gorí félaiye. Kutu falon gorí félaiye. Ek sistem, na kere górot tái no faribi, kem kem. Tuañ goijjá kemot, gorib e kemot. Tóile emot onoráttu bafonot aiccé né, sóiyi ki no sóiyi? Allah naraz óiye de hállai, tuañ goijjállai. Ó tuañ goijjá, ói din hoóide tuáñre góror mazé salor sáni beça, narar sáni zol forer, eé? Aijja añár góror mazé thonor sáni, aijja tuáñr mazé ó thalot górot, añár mazé ó thalot górot. Hálla duk faidde tuañ goijjálla. Ó, ehón amatta iye ha, hoçé? Kutu falong aiyó, kutu falong só amatta. Kutu falong mazé gorib fa, ó de gorib or mazé ki goi táker? Zuburi góror mazé faile hár, no faile no hár. Ítara hár thaná suri ó de zuburit lakiye na laki goijjé. Bar gule kere tán hér zuburit laki mottor hondilla gori ki goijjé? Bái Malaysia asé, Saudi Arab asé, en ten gori ene fúnor mazé fuainna loi hotá hoibolla ki loiye? Mobail. Ó fut, tor loi video call or mazé sai sai hotá hoibar mane uggwá fún de asé na? Fún uggwá diye, fún, fún. Fún diye de no, fún uggwá diye. Fún iye mazé baf nomaz foitto zagói, zerfua mobail boitai, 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 boitai. Ó báiyor fuañijja loi ene, akkúa zakkúa hotá hoite, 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 ó bazi ol. Zediggín niki oñl gutanir video ehón tuáñra saiba, oñl guta de. Oñl gutanir video zediggín asé, ediggín bekkín tuáñra hoçé dekíba, kutu falor thalot. Híin ó har video, tuañ goijjá maiyafuaindor oñl gutanir video. Har video, tuañ goijjá maiyafuaindor oñl gutanir video sai fariba tuáñra mobailor gurufe gurufe, mobailor Facebooke Facebooke. E foijjonto homor modde 10 lak maiyafuaindor oñl gutanir video neeli giyói. Asé de añára bekkún holak 10 lak, 10 lakor modde 1 lak oñl gutanir video onora gurufot, WhatsApp gurufot, Facebookot saile tuáñra faiba. Ki video? Oñl gutani. Oñl loile maiya song giya sóidde na kela há diriba. Gosor, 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 gosor oñl gutanir video duniyar aga obra. Si, si, nauzubillah. Eh? Oñl gutanir video deki bata hattun tong ói zaiba. Hé, tui gorib ere bak háito no far. Gorib ere mane ki sol kini no farer, itara otto 10,000 tika, 15,000 tika mobail kini farle hore fabo. Hattó asé de mobail, tuañ goijja tin, tuañ goijja maiyafuaindor tin, tuañ goijja maiyafuaindor video Saudi Arab mai deci asé de, híndilla maiyafuaindor video innin. In gorib maincór video modde mobail loibálla hone kessú nai, mobail loi ene video muúntu camera muúntu boiye de, sol basibálla boiye de muúntu video eribálla gorib maincór maiyafuainde video no, mobail no fa. Sol basibálla muúntu boile de kula hala dehá za de, endilla gori eriya ne, songkar dar de, oñl gutani okkol, oñl kuttani okkol, gal kuttani okkol video zediggín asé, in bekkín dekíba. Meherbani gori video enda asé, Kutufalong 10 lak, 40 lak, 50 lak hoódde, ítarare eçé foóñsai diba. Ítarallá añí yar age beci video ókkol tullí, mane tuáñrar video eçé añárattún bordac no óiye, tuáñrar video añára saite saite asé, añárattún asé, mobail kúile mottor fúañti muk dúa fore, uzu bana fore. Híndilla híndilla Rohingya maiyafuaindor video ókkol ehón viral ói giyói, ehón de asé zaha zaha ói giyói. Étella hoóde yó mor báiyain, onora mobail laikkó de, onora mobail kinnó de báiyaindor wada de, onora meherbani gorí, onora zerfuainnottún dure raikiba, ba onora de asé bóinainottún dure raikiba. Yián de asé añár request, kiyólla, zedikkín niki añí nize ba dekí félaiyi homor modde 1000 2000, mane ki, oñl gutonir video, gas kuttonir video riya, in saite mone hobo niki. Bekkín hoçé Kutufalongor thalot, mane ehón Rohingya asé de, óto tambu, eçé de asé bera, ei bera de asé tambur bera, tóile video in hoçé ar, añára Rohingyar. Video asole de hoçé, añára Rohingyar gurufot. Murubbi ókkole dehór ki no dehór hoi no farir, inde asé hás gorí murubbi ókkolottún abas tulibar zoruriyot, onora asé gúnze táikko, onorare Allaye dóribo, yián de asé onorattún de asé hámaka abas tulibar, hámaka de asé ki goríbar, boyan dibar zoruriyot. Kiyólla? E maiyafuain din din aró beci borbad zaiboi. E maiyafuainore ki hoileyo no, no hoileyo no. Mesal, fua uggúa de asé Malaysiattú tiañ der, mane 2-3 din diye mottor híte zin saiye hín di félaiye. Hóde tuttú ekkán hóde añí tor ga ura saibálla ekkán video de asé na. Íba on goita goita video di félaiye. Hín de asé hon uttara zehón no lo, íte ki gorí félaiye, gurube gurube sári félaiye. Toi yíayo mor báiyain, onora meherbani gorí ene górot dhakor gorí fore saiba, ar onora bóinainottún, onora zerfainottún, onora mobile seng gorí félaiba. Ar duri request, onora video yián de asé share goró, video yián de asé fosón lagile like goró, hámaka dile goró, ar fosón lagile link gán gurube gurube share goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.